Nang khulumkha dipor jorani tini tewsia ma phaimani karon ke koyekdin age to ani nok baima bai jotono no problem ni kok saka tabuk tini taisa ma phaimani ke je ano chubai tongnai rok online ti rok case phai chuba phainai rok no belai hambai jotoni sai chuba mani kotor hingka ani MLA Dapol belai no hambai bo tini phaimalia ni karon bai kono kisu ungui phaimalia bo tini abon bagai bo saka bo taisa pro phainai hinai tei kaisa hingka chini area ni MLA juk chini bai sopna no belai hambai hingka tai je tabuk sak porjonto ano chubana hinui tongnai rok chuba khe belai no hamnai karon hingka tamoni hingke bufru wati phaino bufru nobor phaino tak phonang bo kirijak nokho taksa porjonto nok swnamui maya ni bagui problem ungui tongo rang bo onek kwbangma no tabuk jungjal ungui tongo rang ni kwrui ni yago yapha bagui aboni bagui je nai tongnai je khajani takuk tei bukhuk chong sak bai sak kha bai kha manjui chuba laikha hingke yak baksa chuba laikha hingke chubajaknai ang tini media khoroksa chubamung sankha tei khoroksa hamya wngkhi chungbo bono chubanani phainai omo haike no chung chubamung chubalai no yapri balaikha hingke belai no hamnai tei tam sanai je chubano muchungnai rok chubadi belai je chubai tongnai rok no belai no hambai pai phalai hambai khoksa khongni je mamani borok chubama bai amsung no hambai.